Kommune Kujallermi meeqqat inuusuttuaqqallu amerlasuut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarput, ajornartorsiullu aaqqiiviginiarlugu kommuni naalakkersuisullu isumaqatigiissuteqarput. Kommunitta angissusaanut naleqqiullugu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut amerlavallaarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Kommune Kujallermi meeqqat inuusuttuaqqallu amerlavallaat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarput. Ajornartorsiummut aaqqiissutissamik kommuni naalakkersuisullu maanna isumaqatigiissuteqarput. Kommune Kujallermi meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut Kommunitsinnut borgmesterip amerlavallaarnerarpai. Kommunitta angissusaanut naleqqiullugu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut amerlavallaarput. Meeqqat inuusuttuaqqallu 108 Kommune Kujallermi maanna angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimapput. Ajornartorsiut kommunip kisimiilluni aaqqiivigisinnaanngimmagu naalakkersuisunik suleqateqarnissaq borgmesterip pisariaqalersimanerarpaa. Sakkortuunik misigisarpassuaqarnerit meeqqanik sumiginnaanerujussuarnik kinguneqartut isumaginninnikkut ajornartorsiutinit annertuunit aallaaveqartunik unammillikassaqartugut taassuma takutippaa. Ataatsimoorluta aaqqiivigisariaqarnissaat pisariaqarpoq. Suliniut peqatigiilluni suliniuteqarnissamik qulequtserneqarsimasoq 6 millionit koruuninik aningaasartaqarpoq. Piviusunngortinniarneqartullu arfiniliupput. Pinaveersaartitsineq, angerlarsimaffiup avataanut inissiinermi inissinneqartut pitsaasumik sullinneqarnissaat, inissiineq periarfissatut kingullerpaassasoq, angajoqqaanik suleqateqarnerunissaq, maannalu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut angerlartinnissaat suliniutigineqartussani ilaatigut allaqqapput. Pingaarnerpaattut sammineqartussat tassaapput Siusissukkut iliuuseqarneq, pinaveersaartitsineq kiisalu meeqqat inuusuttut ilaqutariillu akornanni atugarliornermi inuunillit atugarissaarnerisa pitsaanerulersinnissaat. Peqatigiilluni suliniuteqarnissaq pillugu isumaqatigiissut ukioq manna 2026 ilanngullugu atuutissaaq. Russit Ukrainemi saassussineranni dronit atorneqartartut unitsinnissaannut aalisakkanut qassutit atornikut soorlu imaattut nunatsinneersut atoqqinneqalerput. Qassuterpassuimmi maanna nunatsinniit Thyborønip umiarsualivia aqqutigalugu nassiunneqarput. Aallarniisoq maskiinalik ingerlatsisoq naasorissaasorlu Danmarkimeersoq Karl Futtrup isumassarsisuuvoq. Karl Futtrupip suliffimmi saniatigut aalisakkanut qassutinik tonsikkuutaanik nassiussinermik aaqqissuussisarpoq. Qassutit igiinnarneqartussaagaluartut atoqqinnerisigut qamasarfinnut, aqqusinernut, qamutinut kiisalu sorsuutit illersornissaannut iluaqutigineqarput. Maannalu qassutit nunatsinneersut iluaqutaalersinnaalissapput. Tonsit qassiussanersut suli naluara, pissangaqaangali. Neriuppunga pissarsiarisinnaasakka tamaasa pissarsiarisinnaassallugit, tusindit immaqaluunniit 2000 tonsit pissarsiarisinnaallugit neriuppunga, Karl Futtrup KNR-imut oqarpoq. Imminut toquttarneq nipangiutiinnarutsigu akuerisutut ittarparput, taamaammat qanimut eqqartueqatigiittarnissaq pisariaqarpoq. Taama pinaveersaartitsinermik suliaqartoq Aqissiaq Nuka Samsen oqariartuuteqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit sapaatip akunnerata naanerani nalunaarutaanni atuarneqarsinnaavoq politiit nuna tamakkerlugu imminut toqunniarnernut imaluunniit toqunnissamut siorasaarisunut 20-eriarlutik ornigussimasut. Soorunami alialtannarpoq aamma tupannarpoq kisianni taamatut ukiut arfineq-sisamanngortuni suliaqarninni tupaallaatiginngilaa ukiunnikinnaa piareersarsimaffigisimavaa aamma taavalu suliaqaqattaarfigalugu massakkut sinerissami. Aqissiaq Nuka Samsen nammineerluni imminut toqoriarnikuuvoq. Maannali angalasarpoq nunatsinni imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu. Taassuma nassuiaatigaa ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni imminut toquttartut toqoriartartullu amerlatsittarneri. Kisitsisit takuneqarsinnaavoq aasami imminut toquttut amerlanerusarput aamma imminut toqoriartut aamma aasaanerani amerlanerusarput. Nukissaqarnerulertarami iliuuseqarnissamut. Tusaannga oqaloqateqarnissamut pisariaqartitsisut sianernikkut allannikkulluunniit attavigisinnaavaat. Taama periarfissaqartitsisoqarnera kusagigaluarlugu imminut toqunnissamik pinaveersaartitsisoq isumaqarpoq timitalimmik ikiuinissaq suli pisariaqartoq. Timit oqariartuutai pingaaruteqaramik soorlu takuinnarlugilluunniit pitsaavallattaarpoq inifit. Tassami oqaaserpassuit atinngikkaluarlugit, timitalimmik soorlu orniguttarneq taanna amigaataaqaaq. Ullumikkut inuuniarnerup akisuallaarnera akisussaaffiillu artukkiisarnerat inuit qasulertarnerannik tunniutiinnarusulernerannillu kinguneqartitsisartut imminullu toqukkusulernissamut peqqutaaqataasut Aqissiaq Nuka Samsen nassuiaavoq. Tassanilu oqaloqateqarsinnaaneq pingaaruteqarsoraa. Eqqartuinngikkaangatta akuerisutut ittarparput. Nipangiusseqqusisarput kalaallit. Nipangiunniarsiuk qaqugu ingerlaqqissagassiuk pereernikuuvoq akuerisutut illugu. Tullia, aamma tullia, aamma tullia, aamma tullia, aamma tullia. Nipangiussineq akuersaarnerusoq oqariartuutigalugu eqqartuineq paaseqatigiinnermik pilersitsisarmat kajumissaarutigisarpaa. Erseqqissumillu assersuutissaqarpoq. Qaanaami 2023 ukkatarivarput eqqartoqattaarlugu. Pitsaaliorniarlugu suliaqartoqaqattaarpoq, inernerivaa ukioq naallugu imminut toquttoqarnani. Nammineerluni imminut toqoriarneq misigereernikuullugu taamatut aqqusaagaqartunut siunnersuutigaa artorsaateqartilluni oqaloqateqartarnissaq. Oqaasinngorpallattarakku inoqatinnut, asasannut imaluunniit avatangiisinnut ingerlateqqittarakku taava paasineqarlunga, tusaaneqarlunga, takuneqarlunga, malugineqarlunga misigigaangama eqqissiallallunga nukissamik pisarama. Artorsaateqaruit Tusaannga ikiortissarsiorfiginissaanut periarfissaqarputit 801180-imut sianerlutit. Tusaanngap nittartagaani tusaannga.gl-imi allaffiginissaannut periarfissat aamma takuneqarsinnaapput. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Russit Ukrainemi illoqarfimmut Kharkivimut qaartartut ikeriuttakkat dronillu atorlugit unnuaq qaartartumeerisaqattaarput kingunerisaanillu ikuallattoqalerpoq. Inuit 11-innit ikinnerunngitsut ikilerneqarput, ikilerneqartuni marluk meeraallutik. Ukrainemi naalagaaffiup upalungarsimasui naapertorlugit qaartartumeerinerit kinguneranik kommunip suliffeqarfiutaa bussinik angallannermik isumaginnittoq aamma ikuallalerpoq. Russit saassussineranni angerlarsimaffiit aamma ikuallalertut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Schweizimi illoqarfeeraq Blatten ippassaq immaqa isikkoqarpoq. Qaqqamiit sermeq nunalu pingasunngormat sisoorpoq. Qujanartumik illoqarfeeqqami innuttaasut oqartussaasuniit maajip ingerlanerani qimagussorneqareersimapput. Angulli 64-inik ukiulik pingasunngormalli ujaarineqarpoq. Ujaqqanilli nakkaasoqaqqinnissaa arleqqutigalugu ujaasineq oqartussaasuniit ippassaq unitsinneqartoq nutaarsiassaqartitsivik DR taama allappoq. You know, they say I wear a lot of hats. Amerikami pisortani atorfilittarpassuit soraarsinneqarnissaat siuttuuffigereerlugu aningaasaatilissuaq Elon Musk ullumi naggataarpoq. Today it's about a man named Elon. Muskip ullut 130 ingerlanerani pisortat aningaasartuutaat ikilisissimagai, naalagaaffimmilu sulisut 12 procentimik ikilisissimagai, nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Elon Musk naapertorlugu atorfiit 260.000-it atorunnaarsinneqarput. Thank you. Great job. Nunatsinni pisunut saaqqissaagut. Meeqqat ulluat sapaatiuppat malunnartinneqassaaq. Nuummilu aaqqissuussat arlaqarput. Katuami meeqqat ulluanni siorna aaqqissuussisoqarmat meeqqat angajoqqaat ilaqutaasullu assigiinngitsunik sammisassaqartinneqarmata assit uku assilisaapput. Katuamilu sapaatiuppat nalunaaqutaq ataatsiniit tallimanut qiteqqunnissaanut meeqqat ulluat aamma malunnartinneqassaaq bankivik suleqatigalugu nuannisartitsisoqassammat. Pisussat assigiinngitsorpassuit ingerlanneqassapput, soorlu isiginnaagassiaq Klovni Raaraq, qalipaasarfik, nipilersornerit aammalu B-67 suleqatigalugit assigiinngitsunik unammisitsisoqassalluni. Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmi UNICEF NAKUUSAmit Noqi Dans, TAAK, Nuuk Karate, Paarisa, Terapeutteamet, Nuuk Gymnastik, nunatsinni politiit tamattaasalu peqatigalugit nalunaaqutaq 10-niit 2 tungaanut aamma assigiinngitsunik sammisassaqartitsissapput. Nunatsinni meeqqat atuarfiini atuartut 3800, meeqqat ulluat ataatsimoorneq meeqqallu pisinnaatitaaffii isiginiarlugit ataasinngornermi juunip aappaani nalliuttorsiutigineqassasoq UNICEF aamma ilisimatitsivoq. Nuna tamakkerlugu nalliussinermut atatillugu meeqqat Color Runimik qalipaatigeqisumik arpatsinneqassapput. Qanorooq naanialissavarput, siullermilli qilanaartuusiilaassaagut. Aallakaatitassiaq nutaaq taaguuteqartoq Kiatsileqaaq Katuamit toqqaannartumik unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat tungaanut TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoqartassaaq, ilanngutassiaqartassalluni nipilersortoqartassallunilu. TV-kkut aallakaatitaq KNR-ip kulturimullu Illorsuup Katuap suleqatigiinnerisigut aaqqissuussaavoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.